Oke, semeton, hari ini Gedé mau masak muncuk waluh. Lakar ngaé togé né. Pokokné terus pabalih vidéoné né, kelanjutané kéngkén carané ngaé togé, semeton nggih. Dan sebelum itu, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube Gedé né, Kompiang Serigat Official. Oh, semeton, sekondén to tau Gedé jani lain kulit-kulitné bedik ento, pang sing genit nyan. Nah, kéné carané, pokokné terus tonton vidéoné né, tawang budadéné, semeton nggih. Nah, semeton né to, angiu maan muncuk waluh jani lakar anggon togé, jani rebus ia semeton. Karena yéh kondén grodok anggon engseb muncuk waluhé, jani Gedé lakar ngaé basané malu. Oné basané semeton. Tabia, uyah, bawang putih, kunyit, cekuh pada semeton to. Itu jangin masih seré nah semeton nah, pang lebih jaan ya. Oné basané seré, jani uyeg bu to. Uyeg sampai uyeg, uyeg, uyeg sampai merata. Wis suba kéto, jangin piksin to Ajinomoto. Nah, semeton, jani suba yéh angeté ngrodok, jani pulang bu muncuk waluhé sampai lebeng atau setengah mateng terus semeton nggih. Yén terus lablab gebuh, jero bungut pisagané gebuh. To, apayuk maan jani ngaé togé né semeton. Itu to, adukang mangkati keleb. Nah, jani semeton, né jani ngaé sambel matahné. Cukup tabia ajak uyah, ajak bawang putih semeton nah, kesuna to. Ya kéto. Jangin piksin ya. Terus uyeg pang sampai merata ya semeton. Nah, ya suba makejang jadi, jani mara ngoréng kacang semeton untuk bumbu togéné. Ini bahan utama né semeton nah, kacang. Sebelum to jani mara goréng. Jani ngoréng kacang malu semeton to, lengisé kondén anget, kondén pulang. To, lengis banget, pulangin be kacangé goréng sampai lebeng. Nah, karena kacangé suba lebeng, jani angkit. Yén sing angkit bisa puun. Nah, semeton, né jani basané ané pertama to goréng ya semeton nah, pang sampai lebeng to. Be lebeng mara angkit ya. Ini untuk sambel goréngné né semeton. Nah, semeton, né kacang suba lebeng, jani adukang ajak basané ané ulig kedua to semeton nah. Ajak kacangé langsung ulig né. Sambel matah itu, ané orang sambel matah to semeton nah. Langsung ulig. Tuh. Ulig be sampai degdeg. Apang sing kental gati, kacangé jangin yéh ya semeton, pang nyak enceh bedik ya nah. Oh, mara bin ulig, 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 terus sampai merata. Oh, semeton, Bumbuné suba lebeng né, jani tinggal ngantiang lebeng kénéné muncuk waluhé to. Koné simpel gati ngaé. Koné wajib semeton ngaé né jumah, amen ngelah muncuk waluh, amen sing ngelah jeg maling gitu. Jangin bebasa goréngé to. Is, jeg nolih dén benau né semeton. Pokokné jeg mengunggah selera gati wan semeton. Koné semeton jeg wajib ngaé né asal ba ngelah muncuk waluh. Bumbu suba lebeng, jani muncuk waluh suba lebeng masih. Jani tinggal ngaduk riin bu semeton, tinggal manganah wis. Aduh, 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 aduh. Né bu semeton. Muncuk waluh langsung aduk, aduk di bumbuné, aduk, aduk, aduk sampai makejang kena basa semeton. Né, Déwa Ratu Panembahan Agung. Né bantian-tian semeton. Jeg mengunggah selera gati wana. Jani jeg mimbuh sampai petang amejikom bu jani lah nasiné semeton. Is, pokokné ané jumah lah muncuk waluh wajib ngaé. Fotoné suapan pertama lu jani. Aduh. Mimi semeton, adi kéné jani togé muncuk waluhé. Jeg mantap gati semeton. Nah, amoné ba malu vidéoné semeton nah. Suksma wus suba menonton.